Nisenggipa sakantikon ia an·tamni skanggipa video-na na·simang sakantikon rimchaksotaia, angni bimingde M Sangma. Da·o na·simang kan·dikbegipa koborko iano knana gita man·gen. Skanggipa koborko an·ching nigenchim ong·ode ian Gambegre-ni MLA Sri Saleng A Sangma, da·ororo ong·enggipa roster system-ni bidingo agananiko dakengon bia roster system-o jat basianiko nangnikjani parakataniko dakaha. Maina Meghalayako man·na skang Garo, Khasi aro Jaintia dol gittam nanggrime Meghalayako man·bahanigimin da·aloba bia uan apsan 40%, 40%, Garorangna 40% aro Khasi Jaintiarangna 40% reservation-ko namnikkuengani an·tangni chanchiako parakataniko dakaha. To an·ching batanggipa sal somoirango nigenchim ong·ode an·chingni jean Meghalaya a·dok ong·na skang Assam a·doksa ong·achim, uno miting an·ching Meghalayona ma·ek ba·na gita Garo aro Khasia, Jaintia o pilak nangrime ku·monge melimingna dingtang state-ko ra·bana gita cholko ong·aha. Indake ong·engon da·o adita indake jat ska jat ba basigrike ba ua reservation-ko uamangni Khasi aro Jaintiarangni 50% am·aniko ua nangnikjae ba jat basianiko nangnikjae ua kobor ra·timgiparangna agan talataniko dakaha. Da·o an·ching minggipin koborko knae ra·angskana. Minggipin kobor, ian an·ching batanggipa sal somoirangoni adita Manipur a·doko golmal gondogolrangko an·ching knana gita man·engon. Da·ona kingkingba Manipur a·doko ian su·su jeng·jeng ong·anirang, golmal gondogol ong·anirang namkujaengani bidingo an·chingni Union ba Home Minister Amit Shah a·songni dilgipa Manipuro da·al gittamgipa sal ong·aha. Manipuro re·baemna dingtang dingtang dilgiparang baksa ku·mong nangrimaniko dakna gita bia Manipur a·dokona re·baha. Ia bini re·baanio dingtang dingtang jedake Kuki aro Meitei dilgiparang baksa adita ia kajia golmalrangni bidingo agan golpo grikaniko dakenga. Jedakode uamangko tom·tomatna gita man·a gita, indiba ja·mano mai ong·gen, ukode agana gita man·ja, da·o dipete uan agan grikanikosan update ka·na man·enga. An·ching mijarango nikna gita man·a dingtang dingtang protester-rangni Amit Shah-ni bimangko so·emingna aro dingtang dingtang government-ni nokrangko nosto ka·aniko an·ching niksona gita man·aha. Indake ong·engon ua uarangko chanchigija ba uamangna kengija re·baemna Manipur a·doko da·al gittamgipa salona kingking dingtang dingtang dilgiparang baksa agan golpo grikaniko dakenga. Dakpile an·chingni a·songni dilgiparang kengija dakemingna mo, indake dingtang dingtang Manipursan ong·aija, indake re·baemna an·chingni a·songko tom·tomna gita uamang krenganiko dakenga. Indiba ja·mano mai ong·gen agana gita man·ja. Da·alni video-rangde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitelbea, na·a re·baenggipa video niangna skenchim ong·ode channel-ko like aro subscribe ka·e donna gita man·gen, jedakode na·a gital video-ko notification man·sona gita. Bano angni agananio mistake ong·ode sakantikon kema ka·piata, sakantikon changsatai video-ko bon·e nina, mitelbea.